Ekipa konjunta COVID-19 obriga suspeita JA tama kuarentena tanba ilegalmente mai Timor-Leste liuhusi fronteira terrestre no hela hamutuk ona ho nia família hamutuk ema na'in 10 iha Kakeu Laran, suku Becora, Postu Administrativu Cristo Rei. Komandante PNTL Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Henrique da Costa hateten, sidadaun ida tama ilegalmente husi Atambua, Indonézia mai Timor ne'e, feto ida ho idade 35, ne'ebé mak tama mai iha territóriu Timor-Leste iha loron 10 liubá. Hafoin iha Tersa loron 26 fulan ne'e, mais ou menus tuku 5 lorokraik oras Timor-Leste, PNTL detekta sidadaun ne'e hela iha Becora hamutuk ho nia família sira. Ekipa konjunta ne'ebé mak kompostu Saúde, PNTL, F-FDTL, foti sidadaun ne'e ho nia família hodi bá hatama iha kuarentena atu halo prevensaun ba surtu COVID-19. Superintendente Xefe Henrique da Costa ba jornalista sira kuarta semana ne'e iha kuartél Polísia Caicoli, Dili. Obrigatoriamente foti sidadaun ilegál ne'e, ne'ebé mak tama ilegál ne'e, ho uma-na'in ka família ne'ebé maka mai simu sidadaun ilegál ne'e hela iha ne'ebá ne'e, lori kedas ba iha fatin kuarantina Tibar ninian. Portantu, hamutuk ema na'in 11, ema tama ilegál ida, ho uma-na'in na'in 10, hamutuk na'in 11 maka horisehik lori kedas ba iha karantina Tibar ninian. Depois de nia kompleta 14 dias, parte ita-nian polísia investigasaun ne'e, ita sei bolu sidadaun refere para hodi halo identifikasaun, kontinua prosesu, tanba saida maka nia tama ilegál, nia tama husi ne'ebé, intensaun saida, depois ita sei buka tuir. Tuir dadus husi Ministériu Saúde, hahú husi loron 27 fulan ne'e, kumulativu kazu 68, kazu foun aumenta ida, atuál baixa 18. Napoleão Xavier, Clementino Maia, GMN.